Shomanay rayonınıń ippodromında Shomanay rayonı hákimiyatınıń hám de Milliy gvardiyanıń xızmetkerleri tárepinen Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń at sportın rawajlandırıw hám qarabayır atlardı bunnan bılay da kóbeytiw haqqındaǵı pármanına tiykar jarıs ótkerilip atır. Bul jarısta júdá yaqshı ótti. Eń úlkeni altı aylaw boldı. Onda qanlıkólshi Seyis Musanıń atı ozıp keldi. Bes aylawlar hám boldı, tórt aylawlar hám boldı. Elimizdiń mına Xojeli, Qońırat, Moynaq, Qanlıkól, Shomanay rayonınıń atları kelip shalıstı. Mına elimiz tınısh bolsın, dasturxanımız tolı bolsın, usınday toylar elimizde kóp bolsın. Sol xalqımızda awızbirshilik, dáryamızǵa suw mol bolıp, hámme waqıt xalqımızda toylap, at shawıp júre bereyik. Sol toylar kóp bola bersin dep tileklespen.